Nyob zoo lub sij hawm tshiab rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj nyob tias dab Vam lawv no tos dab Vam nkawd na. Hnub no kuj tias nkawd los lawm thiab no ces nyias ua xub lawv kuj tuaj lawm tias kom peb sawv daws tuaj no ces nyab Lwm thiab ntxhais Kaj Siab peb kuj sawv daws tuaj nrog niam dab Vam thiab nyab Ntseeg nkawd paj ntaub tim no tos dab Vam nkawd na. Ib nyuag pliag no ces nkawd los txog na. Ces nyob no tos ib nyuag pliag no ces nkawd los na. Txog na, cov nej cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb nyob rau tim no. Xub kawg li thiab. Tu siab tshaj plaws li lawm, los txog thaum muaj yus niam tseem nyob yus los txog, yog tsis muaj yus niam los txog no tu siab tshaj plaws na. Los txog ces vaj tse nqha nrig xwb na. Kuv tus txiv tsev os cov phooj ywg, tu siab tshaj plaws li. Kuv pais kuv twb tsis pom kuv niam tas. Koj mus nws tsis muaj. Tsis, kuv yuav khiav kuv niam pais, kuv yeej hlub kuv niam, kuv yeej thov kuv niam tag kuv mam li mus. Tab sis cuag txoj hmoo tsis muaj ces mus los ua li mus tau deb deb lawm ces los tsis ua lub tsheb txav na cov phooj ywg na, tsis yog tias yuav caij tsheb mus xwb. Pais caij nyob hoom mus deb deb lawm ces los tsis tau thiaj los tsis laib raws li lub tsheb txav ne cov phooj ywg, nej txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Ces nej txhua tus ces kuv los txog ces kuv niam nyob ntawd kuv ib sab kuv ib zoo siab. Tab sis mas kuv niam tsis los, kuv tu siab tiag tiag li, kuv tsis pom kuv niam li. Nce qhov twg yeej tsis pom kuv niam nyob qhov twg. Tsis mus pais ntev ntev los ces vaj tse nqha nrig los txog. Txog ces txhua zag los txog mas tais tus pw ntawm no tos nej. Tu siab tshaj plaws li os, tsis yog kuv khiav koj kuv niam. Kuv tuaj hais rau koj tas, koj twb tias tsis noj mov kuv pais tso kuv los. Ces koj dag kuv thiab, tsis tau kuv los txog thiab koj tsis dag kuv thiab. Ua rau lub teb lub chaw saib xav tias kuv tsis hlub koj no kuv niam. Kuv hlub koj, koj txhob tu siab rau kuv, kuv yog ib leeg tus uas hlub koj. Kuv niam, kuv niam tsis tu siab rau koj. Nej tus rau koj nyob ntawm tos kuv vaj no koj mus rau qhov twg li kuv tsis pom li kuv niam. Tag nrho ib sim neej tsis muaj niam li. Txhob tu siab rau kuv, kuv yeej hlub koj kawg, kuv twb thov koj tias kuv mus kom koj noj mov qab qab txhob mob li lawm kuv los no koj twb tias koj tsis mob, kom kuv txhob ntshai, koj yeej hlub kuv es koj yeej tsis mob ntxiv no koj hais li ntawd rau kuv kuv niam. Kuv yeej nco ntsoov koj cov lus koj hais rau kuv. Kuv xav tias koj tseem nyob qub tas li xwb koj yeej tsis tau cais peb mus li no. Txhob tu siab rau kuv, kuv yeej hlub koj, kuv yog koj ib leeg tub lawm kuv yeej hlub koj tshaj plaws tab sis koj yeej los nyob li no ces kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas rau koj ua niam os. Zoo siab ntau kuv los txog tsev lawm koj txhob nyuaj siab ua li kuv mus los thov kom koj ua niam mus zoo nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws kom kaj kom huv, koj yuav saib peb tej me tub me nyuam txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo kuv niam. Kuj los txog na, los txog ces Vajtswv nqa nrig xwb. Kuj yuav laib ib tug ceg koob rau niam Xub na, muab laib ib qho khoom nias nias kag. Kuj yuav laib hmab txiv ntoo. Yog kuv tus Feej mus nyob ze ze a. Tsis paub a, tsis paub ces tsis laib li lauj. Mus laib ib khub khau rau ntxhais Kab Siab. Me ho rub ko. Zoo nkauj kawg a. Hos tias mas lub niag caij tim peb ces tsis zoo tim no, xwm lub caij no thiab caij kub los yuav muag ib yam na yom. Tim peb ces lub caij no ces tsis hais thaum ntxov ces lub caij no no ces lawv muab tej ris tsho thiab lawv muab tej khau ko cia tag ces lawv rau cov niag khau npuj thiab cov niag khau sov tuaj ntau xwb yom. Ces txhais koj yog twb kuv saib saib qhov yog twb tso kuv. Tes ko tab tom zoo nkauj, tab tom zoo nkauj, tsis siab zoo yam peb cov hov hov na. Sab ko zoo nkauj kawg mas. Nyab txawj xaiv kawg, nyab xaiv lawv sab khau zoo nkauj kawg. Haum kawg. Haum kawg. Ces nws ho muaj txiv thiab nws muaj me nyuam thiab ces yuav sab qis zog rau nws. Sab ko tab tom zoo nkauj sab ko. Tab sis mas kuv tsis paub tias xyov nws ko taw luaj cas ces kuv tias haum kuv ces ko taw loj dua peb cov. Tej haum. Es kuv nqa ib sab khau los rau ntxhais Kab Siab na. Kuv twb tsis muaj dab tsi los rau nws li. Zoo tshaj plaws li na. Yuav cev khaub ncaws no rau nyab thiab kuv yuav cev no rau sib no seb, tab sis mas tsis paub tias seb puas haum nkawd. Ob cev no kuv yuav tim ub los, tab sis mas kuv tsis paub tias puas haum los tsis haum. Sib mas sib niag tsis paub tias haum los tsis haum li, yog tias tsis haum nkawd ces muab tau si rau koj. Nyab mas tej zaum nyab hnav laib, nyab nraim na ho sib mas tej zaum laib. Koj yuav size loj ces yeej haum. Kuv yuav tib size nkaus xwb. Neb coj tias kom kuv yuav thiab, tsis muaj ces kuv nqa kuv daim rau. Kuv daim rau koj xwb. Qhov dluag xuv. Tus ntxhais yuav daim no rau kuv tab sis mas ntev ntev kuv tsis hnav ces niam loj siab ces kuv nqa daim no rau niam loj. Tab sis kuv tsis tau hnav li os. Koj daim no tsis tau hnav li os. Hnav los peb hais yeej tshiab rau yus no. Kuv tsis tau hnav li os, daim koj me nyuam nyuam qhuav yuav tuaj ua pawv tes rau kuv thaum yuav nyab Vam kuj yuav lawv peb cev khaub ncaws los rau niam Xub thiab niam dab Vam lawm na. Lub caij ntuj no los tsis hnav thiab ces tsis tau hnav. Dev dev los koj tseem es no rau peb os nyab. Peb mus pem muab cab cab mus mas dab Vam tias ua nej los es sab npaum no, kuv tias sab npaum no. Cab cab mus mus los los li os, tsis tau kev. Yuav daim no Nyiam kawg, zoo nkauj kawg li. Ua koj tsis tab tom ho ne, koj hnav kiag ces tsis tab tom. Zoo nkauj kawg. Lam hnav rau qhov tias ib yam li tias yog peb nyob ua ke ces thiaj li peb nyias nyob nyias no ces tsis paub, kuv twb tsis paub li kuv hais. Tab sis yog niam Ua Xub ne ces yog koj hnav li cas niam Ua Xub yeej hnav laib ne siab ib yam. Nws ho siab me ntsis na yom, nws siab me ntsis ces yog haum wb xwb ces tej zaum yuav luv zog rau nws. Neb xaiv ces neb xaiv kom neb li mus tsuj av coj los tab tom haum. Nqa tsis tau tsi los rau nej li os. Zoo kawg li. Ib leeg ib yam no ces twb zoo kawg, tsis yog ze ze deb deb los ces los ob peb lwm ob peb lwm twb yog koj muaj siab nqa kawg koj thiaj nqa laib los rau peb os. Vam Xyooj tseem hais kuv tias koj suav nej cov poj niam ntau xwb, koj tsis suav peb cov txiv neej no. Kuv suav nej cov txiv neej ces kuv nqa tsis tau li, kav liam twb nqa tsis tau tsi los rau nej. Nyab, txav koj. Kuv muab lawv ib sab khau thiab ib xus khaub ncaws rau me ntxhais Kaj Siab, muab lawv ib xus khaub ncaws rau niam Ua Xub. Ab, kuj muab lawv ib tug ceg koob rau ob tug na. Kuj tu tu siab qhov tias los txog kuj tsis muaj kuv niam lawm na. Yog kuv niam nyob ces los ces twb nqa ib qho nkawd twb yuav ib nyuag yam rau kuv niam thiab. Kuj zoo siab thiab tu tu siab thiab. Thaum ntawd ces wb twb hais tias wb cia li los kav liam wb tsis nrog lawv mus pem no tab sis mas lawv hais tias wb tsis mus. Ua ntej thaum Vam Xyooj tsis tau tuaj kuv tsis tau los kuv nyob tiav ces kuv tus me tub los sab sab nyob tom hoo maum ho niam los mob mob, kuv twb hu kheev xaus tab sis mas lawv tsis kam ces thiaj tias kav liam cas teem lawm ces cia los no ces hais Vam Xyooj nkawd los nkawd hais tias tej zaum niam yuav nyob niam thiab no ces yog nws los nws twb li thiab mus ces rab pam twb hais nws ces kuv niam yeej tias kuv niam yeej nyob los nws yeej niaj hnub nyob nws li ntawd thiab ces rab vam tuaj mus rab vam es kom txhob nyuaj siab thiab no ces yeej xav tias tej zaum nyaj yuav tos tos neb los thiab no. Yeej xav tias tej zaum nws yuav nyob nws li ntawd thiab no ces thaum wb ho, kuv los txog ntua tim Thaib, nws tuaj txog ntua tim tsaus ntuj tag kis ces lawv hu hais tias niam ua li ntawd no ces ob yog yuav los los ho twb yuav ya nyob hoom tag kis mus pem thiab, yog tsis mus ces tej ub no poob tag nrho, nyiaj los poob tas rau lawv tes lawm yuav cia li li ho dab tsi los tsis tau li ces kuv thiaj tias li ntawd ces xyov yuav ua cas tsis pom qab ua cas li no. Koj rab vam hais tias kav liam mus tsis mus los twb tuaj no ces kav liam tso rau lawv, lawv ua tau li cas yuav li cas no ces wb thiaj mus los ua li hais, lawv hais mus los twb tsis muaj siab nrog lawv ua ub ua no, tsis muaj siab nrog lawv, twb tsis lom zem, xav ntsoov yus txoj kev nyuaj siab tom qab los tsis muaj siab ces niam los niam tseem ua ntawd thiab ces kuv tus me tub xeeb ntxwv nyob tim ub los mob mob thiab ces nyob tom hoo maum rawv thiab xwb ces nyuaj siab tiag tiag li los. Qhov twg los qhov nyuaj li li koj na. Thaum tau kiag los yeej mob mob yeej nyob tau muaj rau hli ntawd, tsis yog tu thaum ntawd, kuv hnov nyab no tham tham tias koj muaj ib tug me ntxhais yug laib los, es nyuam qhuav yug kiag tau mos mos es cia li lawv tsis muaj zog los. Lawv twb tsis pub yug, tshuav li ib vij ob vij ntau mas yug ces lawv twb kom cia li coj lawv quaj kiag tau ces lawv twb kom coj mus phais. Ces phais ces nyob tau no tom hoo maum tsis tau mus tsev li. Zoo ko nyaj, lawv kho kho nyaj yeej ib nyuag tau zog thiab os. Ces tus me ab ntawd ces ib yam li nws lub plawv tsis tshua zoo ces thaum zoo ces nws yeej nyob nws, nws yeej tsis muaj qhov zoo li tab sis mas thaum lawv ces nws ho nyob tau me ntsis, tej thaum nws lub plawv thiaj siab siab, tej thaum ces nws lub plawv thiaj qis qis na yom. Ces lawv thiaj saib ntsoov tso tshuaj rau siab ces lawv tso tshuaj rau kom nws qis qis ces lawv tso tshuaj rau kom nws ho thiaj siab na yom. Mas lam los neej nyuaj siab tiag tiag. Kuv twb kuj mus kheev xaus ua ntej tab sis mas lawv tsis kam, lawv hais tias yog kuv kheev xaus ces nyiaj lawv tsis thim, kuv dam pib ces tab tom nyiaj lawv rov ib nrab.